Pamain silek lamo awak di Cupak ko mode bagarak langkah, eh? Iyo, Bang. Baumpan. Baumpan, ya? Baumpan mangkok sajo. Iyo. Umpan dagiang basuo ka kito agak dulu, Bang. Iyo. Umpan dagiang. Kalau dah umpan, nak samo mamaku, ya. Iyolah. Ha. Gua dah minta suang. Iyo. Ha. Baru galiang. Iyolah. Diminta baru mambuang. Buang juo ka amuah ka payah, buang. Ha, itu nan diterjemahkan. Iyo. Kita kalau tumbek awak. Marancak ka mai, awak kan kurang mariang. Tap. Iyo. Tibo langkah muko tu, urang lembek ko kali. Iyo. Urang duduak. Duduak baru, kok pagi papak tu dan kok apa. Ko main di apo nah, buliah bawa batang, jadi deh, ya. Tapi lah, ketika itu lah modelnyo. Iyo. Ya, sairing wakatu lah barubah sajo, kan. Kalau dibuek jo patandingan lah, nan kecek kawan, ko lah untuak patandingan. Iyo. Tapi kalau untuak patandingan pado bak kecek Lian di Pekanbaru dulu, iyo. Harimau Kubuang. Cuma daun selek di Pekanbaru dah. Iyo. Harga diri ko atau pitih? Iyo. Kalau pitih dicari, siko tubik, tigo tumik urang, Bang. Iyo. Tapi kalau harga diri, iyo. Inyo makan dulu. Baganduang ka rumah sakik. Ah, itu pian lah iduiknyo Pekanbaru kini. Iyo. Ah, itu. Ah, itu kok silek. Oh, awak Minang ko di daerah Padang, Padang tasabuik Koto Baru, apo namo, silek Koto Anau, Iyo. Di Cupak. Inilah silek Koto Anau di Cupak tu urang ko sagaek bantuak. Apo ado sagaek? Iyo. Bantuak diri lain silek. Iyo. Talang silek lain. Iyo. Kinari lain. Iyo. Koto Baru lain. Iyo. Lain, lain. Koto Baru jo Koto Talang sampai ka Salayo langkah tigo. Iyo. Kalau Muaro Paneh campua, eh. Iyo. Sampai lain lah, ko di Balai Pinang ado nah. Iyo. Kalau Kinari, Ah, Kinari samato. Samato ciek nagari Kinari ni. Iyo, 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 pasti itu manah itu. Iyo. Nah, buliah dipacampua lah, silang kampek lah. Iyolah. Sabananyo sifat mananti. Iyo. Ha. Wah, jadi itu kok urang langkah ampek, ilang urang apo, nyo nanti nyo langkah ampek, urang, iyo, awak langkah, iyo, Kinari, awak boy langkah ampek, yo ka puta-puta ajo, baruak di pawitan arinyo. Iyolah. Tapi lah, yo, mesti lah, yo. Iyolah. Ni ustaz sampai ya. Jadi, kalau istilah urang Kinari kan tu, Kak Bri. Yo, silek ko kapakaian kan. Iyo. Jadi, silek ko lah, cuma iko kato, eh. Jan lupo gelek, umpan buah. Maumpan. Awak banyak kini, umpan manangkok. Baiak lah dicaliak nah daerah Solok dak tu. Iyo. Kadang-kadang makan sajo di kari. Iyo. Itulah. Jadi, bawa baca ka Piri tadi, takah hubungan antaro nagari, jangankan antaro nagari, ciek guru, jaleh guru tu dak samo kali. Yo, dak samo. Iyo. Ado lihai nyo nyumbek. Iyo. Tingga manumbuak. Ado nyo lihai manumbuak di badan. Tingga nyo apo? Tu nan lihai mangunci se. Iyo. Iyo. Jadi, pado awak mandanga carito, Mak Pelong, ah. Oh, antaro Pandeka Diri jo Gaek Kunik kan sapangguruan urang. Iyo. Nan, Gaek Kunik nyo kambang tu ciri Pandeka Diri singgo. Iyo. Nah, tapi katiko lah basobok urang kok sacaro caliak sapintas, dak ado sobok-sobok urang, padonyo saguru kan. Iyo. Ado karakter daerah ko mungkin yang mampangaruhi lo, iyo, perkembangannyo. Ah, ni. Yo, dulu urang Ni. Ni, ni, ni. Dulu urang dak basuo, takah awak dak basuo lah, urang lah basuo dak 6 bulan, 4 bulan. Iyo. Jadi batin awak tu ado pergaulan. Ado hubungan tu. Ha, sinan lah hubungan batin tu, boy. Kan dak ado pangaruah dek awak, tu anak gadang, tu ado yang gadang urang. Iyo. Kan dak ado suruh basuo, Iyo. Iyo. Dak ado jenis sadonyo. Iyo. Itulah lah silaturahim tadi. Pergaulan yang tadi. Tapi itu iyo sabananyo. Jadi, kalau iyo niaik bana-bana awak dek kinyak kanil lo, tapi iyo je itu lo mancari kawan. Cuma daerah dek Kak Bri. Kota. Ka Pasaman, ka Pasisia, kok siko ka Talang Bungo sampai ka Sungai Abu kinyak. Iyo je itu pergaulan, Pak. Iyo, di awak hobi di sinan mungkin enggak. Iyo, nangka, iyo, hobi. Nah, nangka sini ada ka pasal. Iyo, iyo, Iyo lah, lamo lo mandiri urang basilek, kawan-kawan basilek. Panarian. Iya. Lah langkah main tibo di awak mintak main di. Nah, babali deh. Iya. Itu aja. Dah lah langkah ampek nyo sisik ka nari. Iya. Itu lu ya. Bayang cik lu ya. Ha, jadi urang di lua tahu nyo raso apo. Iya. Salah, salah anu tu. Iya. Ah, bujua bana lai. Itu bacampua. Ini sini. Iya. Itu ado bawah tu banyak. Iya. Ma buka. Iyalah. Aduh, dah, ambo langkah ampek lai. Iyalah. Dari langkah ampek, partamo ambo ka nari. Iya. Jadi kini gua kok kata, apo bakwan, nah? Bakwan. Iya. Jan lupokan apo, Wak. Nan garik awak tu umpamo umpan dagiang, nan kecil, gelek tu jan tingga-tingga. Iya. Lebih jo tu pambuang ka satu. Sinan manih. Iya. Nampaknyo kasampurnaan, iya, ya, garik itu memang jadi gelek. Iya. Kalau dak ado gelek, dak ado. Iya, dak ado nampak apo dah. Iya. Dak ado nampak reaksinyo dah. Reaksi, iya. Indah untuak dicaliak pun dak nampak lah dah. Iya. Ya, memang kini kan agak banyak maniru bela diri lain sajo, tapi memang lah kaku jadi dah. Iya. Jadi, harapan Kak Beri ka depannyo, ba, kiro-kiro silek lah. Jan diubah silek awak, pokoknyo. Jan diubah, kata awak, doa, doa, gagak tak sadar, doa. Iya. Ah, kok peranan sekali, apo dah, awak? Pengacaranyo, itulah itu langkah awak. Iya. Kok mamintak silek sagaring. Iya. Kadang takut sae, mantak listrik gitu lo. Ah, ba tibo awak diambil, ba tibo manggelek. Iya. Jadi, kok ma nan lah baraliah sampai tagak kini ko dipulang baliak ka pangka. Pulang ka pangka. Kami jo Balai Pandan tadi tu, pai Balai Pandan, Ya, jo Soget. Masih, yo, ya. Banyak nah, tapi apo, kan? Ikut tu, yo, tingga bana, silek awak mati. Iya. Ado nan baru, nan baru, silek, silek tu. Iya. Yo, betul. Iyalah. Iyalah. Jadi, sahari acara di Salayo tu, Kak Beri. Kan banyak acara Padang, ciek, Ya. Kota Tangah, Kota Solok, Ya. Salayo, Ya. Sijujuang. Ya. Kan tampek tu. Ya. Jadi, Mak Marih, yo, Sidul. Nah, kan, rami nak urang nan bakandak kan ka Sijujuang. Jadi, dek lah basobok tu sinan ka sado kan, tapi kalau awak caliak-caliak sado kan. Dekat kini awak asik sadang, kan, barabuah acara gadang awak ikuti kan. Maninjau, Sijunjuang, Kota Padang, Payokumbuah, Sangka, Kota Solok. Iyo. Iyo lah, hampir samo. Samo. Iyo lah, samo. Jadi, nan tradisi tu seolah-olah iyo lah, lah agak sering dari ini. Ah, cubo silek tupak ko caliak. Ah, pai ka Kubur Rimau. Ya. Ketek tu basilek sajak sanjo, urang-urang lua, linyak kok tembok sadolah. Ya. Tibo dicupak ciek, mintak silek, nan dicupak. Ya. Ka mintak ciek. Ah, kagak nak si Cino jo Pak Guru. Ya. Mandok urang caliak. Iya. Kato acara di Koto 2018 kan, tak leh, Bang Gabri. Tampillah sakali lai, jadilah kecek urang di sinan, ya. Ni, anak si Cino, yo, sakolah. Iya. Ni minta tu, nampak tu, lai cingak tu, lai. Iya. Dia dah tinggalan, dia dah. Tu lai. Iya. Kalau manggelek di sisi je kaki kida, kaki nak. Iya. Ya, dibuang tu gelek. Baru jalan. Kita caliak urang penonton awak main rancak, main lamak. Iya. Mandok urang tadi. Batakuak. Tapi kok indak? Dah galak kenyang lah. Ya, kini kan banyak kan nan malambuik-lambuik tu, kan, nan manggoliang-goliang. Kalau secara untuk pertunjukan kekinian se, generasi mudo kini, iyo memang itu lo nan taragak. Ah, iyo. Tapi kalau mancaliak lah nan caro nan lamo, mungkin baco mancaliak asam kan. Ah, iyo, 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 iyo. Kok kini nan mudo-mudo kan iyo mancaliak sakilas. Sababnyo kearifan garik nan tuo-tuo kan ndak tabaco dek nyo dah. Ndak. Iyo. Wah, saketek sajo kecek, keceknyo. Karena yo memang agak-agak tu sakali tu salasai je kan. Siap-siap jalan tu, lah, taraso barubah di dalam mungkin kan. Oh, dan bacilek omo di Muhammadiyah. Semua lah itu. Omo, ya, yo, apo di Pulau Baleh, bukan di Pulau Baleh, di Kota Baru, kito di Muhammadiyah tu. Ya. Jadi, basuonyo di Denggai tu. Ya. Ko, supak lah mandi apo ni, yo. Yo nyo mamana di ma tampek dia, Pak. Aku di Pugo mah, mangko jalan ka Balai Kota mah, moro. Ya. Ni kan laju langkah. Oke. Tapi awak dak maapokan langkah urang, pacuah. Asal namo sileknyo dak dicacek. Ya, kadang-kadang nyo kalua, ya, kadang. Nyo suruah, ya, baru kan. Dak, ya, untuak pado lagi cari di bawah, saya lakang tu. Oh, lakang tu. Oh, bawah sikul. Video Kak Piri nan wak mambuek di apo tadi kan wak masuak ka YouTube. Agak banyak preman nan tu, nan ka taragak dia lah. Patang, khusus kan se video silek, banyak kan campua-campua, randai, campua jo tari piriang. Ya. Itu baru silek lah tu, itu tampilkan di internet. Memang iyolah itu, Pak. Jelas, jelas, ya. Lah. Iyo. Terima kasih banyak, Kak Piri, ya. Ya, ya. Kopi, boleh kopi, Pak. Kayak dulu kalabiahan duduak di siko, Kak Piri. Awak duduak se kopi di bawah, ya. Gala namonyo, gala lengkap, Kak Piri, ko? Sabananyo ndak bagala. Iya. Gala di kampuang ndak ado bawa. Iya. Gala-galanyo agiah jo bangkeh. Tapi bagala di kampuang dulunyo di Surian, Lolo Surian. Iya. Lain agiah. Iya. Kalau dibaritahu urang siko, lain, itu ado bawa. Iya. Kalau mamak tu kan tigo ribu, tidak namo urang. Iya. Kalau di kampuang, di Lolo, Indo Mudo lah. Iya. Indo Mudo. Iya. Nah, siko jo bangkeh, pokoknyo Koto Barandai. Iya. Gombang Sati. Oh, itu kok lakek. Ah, itu Gombang, betul, ya. Gombang Sati. Iya. Jadi, kalau di Randai itu dasarnya dulu, ya. Iya. Ya, bangkeh tu di Subo, ya, Enggang. Iya. Jadi, nagari Kupak lah, 80% gombang-gombang tu, ya. Iya, orang nggak tahu je beri gombang lah, ya. Tapi kalau di Subo, di Lolo Surian, iya, di Bengkolan, di Upo dan Tiko tu, ada pulau rancak di situ. Iya. Ah, senang lah. Jadi suku siapa di Tanjuang. Oh, Tanjuang. Bang. Bang. Indo Mudo lah, nan. Ini ada cilai nan. Indo Mudo. Indo. Indo Mudo, ya. Nah, terima kasih banyak, Kak. Tigo wala lagi, nah. Ya. Nah, tapi dah, aku mak dah, muko, polo boleh. Ya. Kadang kampuang, kadang Iya. Dicari salaweh, ni jalan cari salaweh. Iya. Jadi, terima kasih banyak, Kak Piri. Mudah-mudahan informasi dan penjelasan nan Kak Piri agiah bermanfaat bagi generasi muda, dapek mamanciang semangat baliak. Itu hendaknya. Terima kasih banyak, Kak Piri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.